Грушка акыт агӏаныршара абзазагӏвчва сквш щарда руацӏала дзыла йгӏапситӏ. Уахьчӏвагьи акыт агӏаныршара нхагӏвчва ари ауысла алшараква йырзыпшгӏитӏ. Хӏкытква рбзазара мачӏ-мачӏ апхъала йчӏвырхъитӏ. Гвым кыт апынгьи апсахра бзиквагьи уыздынхалуаш щардагьи йаъапӏ. Асквш 1992 август 14 йгӏалагатӏ 413 мшкӏы йакӏвшаз Апсны абашта айсра. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарква лайлу анатра. Грушка акыт агӏаныршара абзазагӏвчва сквш щарда руацӏала адзы ахъаз йгӏапситӏ. Хвитта йгьрауам, щардала йгӏаншитӏ йазалхта заман-заманла йангӏарыртуа. Ари абаргвыра абзазагӏвчва рпахь йъадзагылуа заман аурала йызнымкӏва йапшым агӏамальква йырзыпшгӏун, ауаса ауыс рыцӏа йанмайрахузгьи заман тшыткӏла акӏвын. Уахьчӏвагьи акыт агӏаныршара нхагӏвчва абзазагӏвчва дзыла йшадыргалуаш алшараква йырзыпшгӏитӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Агӏвычӏвгӏвыс адзы хвитта йанитахъу, даназыбжу, зынла йанимаура йбзазара надзара швабыж йнанаркъвитӏ. Ауи аща бзита йгӏаргвынгӏвитӏ Грушка акыт агӏаныршара йаланакӏуа акытква рбзазагӏвчва. Йауа ухӏварыквын, сквш щарда руацӏала араъа дзы азцӏгӏара цӏарата абзазагӏвчвагьи администрация нхагӏвчвагьи рпахь йгӏагылитӏ. Уахьчӏвала абаргвыра зландырчӏвуш агӏамаль гӏараурныс рылшатӏ, анхараква джвыквырцӏатӏ. Проблема с водой действительно уже около там нескольких десятков лет всегда была острой проблемой, всегда жители испытывали максимальные неудобства, дискомфорт в связи с отсутствием воды. Сейчас мы решили решить вопрос следующим образом. Пробурили в хуторе Грушка две скважины для того, чтобы дополнить к уже существующему объёму воды. Цӏабыргыпӏ, ауагӏа рбзазара рыбаргвуата сквш щарда руацӏала адзы азцӏгӏара уыс дута зымгӏвагьи хӏпахь йгылан. Уахьчӏвала йхӏчпаз ауи акӏвпӏ. Грушка апны гӏвызджьарта адзы гӏацӏцӏыртаква хӏрыхӏазыртӏ. Ауат рпны йгӏахъахӏцӏлу адзы уахьчӏвала абзазагӏвчва йрадзауа йалагӏжьуашта, ауи агӏан агӏвкыткӏ Грушка йгьи Малоабазинск рбзазагӏвчва зымгӏвагьи адзы рызхъуштӏ. Ауи хӏылзыршаз, йгӏахӏцхърагӏаз хӏреспублика ауагӏа райззара депутат Къардан Фатима Анатолий йпхӏа швабыжта хӏылзыразпӏ. Апроект злахӏырхъйаз ахчаква ауи лакӏвпӏ йхӏзалызхыз. Ужвласыла адзы ъагӏаталлуш апкъвыл хӏыргылуаштӏ, ащата хӏрыхӏазырхьатӏ. Ауи апкъвыл йгӏаталу адзы акытква йрылсуа адзцагаква йрызцуштӏ. Ауи акӏвпӏта сгвыгъитӏ хӏуысква бзихушта. Агӏацӏцӏыртаква дрыхвра апхъала адзы надзара дырхъвыхтӏ, йуыжвуашта, уалабзаза йауашта йанщаквдыргыл амщтахь акӏвпӏ анхараква джьгарта рцӏыхъва йантагыл. Ари адзы йатахъдзата йаъапӏ, ари адзы йаъу апны йалалхуаш адзы гӏвба ржытӏ, агӏвба рпны азакӏы 24 йнадзитӏ ацӏолара, азакӏы 21 йнадзитӏ ацӏолара. Адзы цкьадзапӏ, хьшвашва бзита йгӏайитӏ, цкьадзата йгӏайитӏ, ахъгӏарагьи йахъагьи зымгӏва бзипӏ. Анализквагьи йгӏадырбитӏ, уапш закӏгьи йхъващыта адныта закӏгьи гьалам, закӏгьи гьгӏайуам, цкьадзата йгӏайитӏ зымгӏва. Ужвы арезервуар йыквхӏыргылхуашта йара йаъу адзы йалагӏжьхуаштӏ. Адзы бзидздзапӏ, зымгӏва хайырла йрыжврагӏаз, щарда-щарда абараса ашколгьи, асабигӏзартагьи зымгӏва рпныгьи бзита йцуш, уахъгьи тшынгьи дзы рмазлуш. Апкъвыл йгӏаталуаш адзы агӏвкыткӏ йрызхъушта йаъапӏ. Апхьадзараква йшгӏадырбауала, сахӏаткӏ ауацӏала адзы 24 куб гӏаталырныс лшара аъапӏ. Йрызхъуш бзидздзата йгӏайитӏ адзы, адын йгылазлуш апкъвыл дупӏ ауыгьи, уахъгьи тшынгьи йгӏаталлуш, агъныла бзита йазнакӏкӏуаш, ауи йту, ауаса йара адын йалалуштӏ асистема йаналдзгӏара, йара-йара тшнарышвлуштӏ анасос, адын амазлушта, уровень амазлушта. Абауаса йынхуш уахъгьи тшынгьи бзита дзы рымазлуштӏ. Темыр Альбина, Аракелян Михак, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза-Хӏабльа кыт апны йаныргӏалу Къазмаз хьзу хвитта абакӏрала аклуб нхауищтара аспорт тшадызкӏылыз бзи йызбаз ащсабиква щардагӏвыпӏ. Уахьчӏвала згваквкӏта йагӏврымщтуата атшыбжьараква йгӏайуа асабиква рпхьадзара 42 йнаднацалитӏ. Ауат щардала анкъвакъвраква йцалитӏ, агӏатгара бзиква йырзынадзахьатӏ. Ауаса сынчӏва асабиква ртшыбжьараква апкъьахарныс ауашта акӏвын йшаъаз. Ауи йазшвхӏаусыгӏвахаз аспортзал акв швабыж йгӏагымхахаз акӏвпӏ. Унашыл йауашта, атшыбжьараква кӏвыршушта йгьаъам. Спортзалта йакӏвдыргӏапсыз атдзы щарда хъыцӏитӏ, ауацӏаква зымгӏва дырчӏаджьызтӏхӏва акв псахымкӏва йгӏанхатӏ. Ауаса ари ауыс йацхърагӏушызгьи гӏаншатӏ. Ужвласыла арчӏаджьра нхараква джвыквырцӏушта асабиква ртшыбжьараква йрылагахынцӏыкӏьа йдрытаразуаштӏ. В ауле Абаза-Хабыль тоже один из стратегически важных объектов — это клуб вольной борьбы «Къазма». У нас была большая проблема с кровлей. Абаза-Хӏабль акыт апны социална рхара змата, змагӏны дута йалуа йрылапхьадзапӏ «Къазма» хвитта бакрала клуб. Швабыж баргвыра дута хӏпахь йгылан кӏара йашӏысхмыз акв йапщылу ауысква. Ари асахӏат ауи хӏаздынхалуш агӏамаль гӏахӏмаузарквын, сынчӏва араъа атшыбжьараква хӏзакӏвыршушта йгьаъамызтӏ. Ауагӏа райззара депутатква Дзыуа Зауыр Гӏвзер йпа йгьи Гвана Игорь Йахӏйа йпа рцхърагӏара хӏадзатӏ. Ауат йшалакӏу йгӏауахвырквын сом 1540 гӏахӏырттӏ. Акв йаквхӏцӏуш хӏхвгӏатӏ. Ауыхвагӏвчва гвып хӏрангӏалхьатӏ. Ужвласыла анхараква акӏвхӏыршушта, асабиква тынчта, шварагӏварадара гьаламкӏва ртшыбжьараква акӏвхӏыршалуштӏ. Асквш 1992 август 14 йгӏалагатӏ 413 мшкӏы йакӏвшаз апсуаква ртурых «Абашта айсра» хӏва йгӏалахаз ащарачӏвара. Мамырта йбзазуз Согъвым зынсимш уысква зырхъйуз, амшын атшпы тшпсы зщаквуз ауагӏа лахъвгӏахъасракӏла апсри абзазари рквта йгӏаларыжьтӏ ахысра гӏахъызтӏыз аквырджь вертолетква. Авертолетква руысква йчӏва андырхъйа аквырджьква ргвардия гӏамгӏвайсуа йалагатӏ. Абараса айхамгӏва рхчушта швхӏаусыгӏвата йыркӏын аквырджьква райсыгӏвчва Апсны йгӏаргвыквстӏ. Ауат ргвардия хысгаквалагьи айсра машинаквалагьи бзита йадгалан. Ауаса йапхъахуз амшбырг «Ацхӏа къапщ» хӏва йызхьзу Согъвым къала адзхъа ауат ртхъара гӏашӏадрыстӏ. Йара ауи асквш адзынра агӏан Кавказ ауагӏахъаква тшгӏащтӏырхтӏ райщчва апсуаква йырцхърагӏарныс. Абджьар рымата Апсны ахъахвитра йазгылтӏ абазаква, аурышвква, акъабырдква, ачеченква, армельква, датшагьи щардагӏвы. Аквырджьква рыр бзита йадгалан, айсра йазыхӏазырмыз апсуаква рыр айсыгата йрымаз агалагьи ймачӏын, ауаса ауат ркъаругьи рылшараквагьи гӏванла-хынла йрылахӏун, йауа ухӏварыквын йырдыруан ацӏабырг йшазабакӏуа, рпсадгьыл шгӏархчауа. Ауи акӏвпӏта щтахьла йтхъарныс хвитныгӏа рымамкӏва йазырбун. Амамыр бзазара ахъазпсаз агъа дгӏашӏадрыстӏ йгьи Апсны Республика дтырцахтӏ. Ауи анынша асквш 1993 август 30 агӏан акӏвпӏ. Щардагӏвы ари айсра йалацӏтӏ, фырра гӏадырбауата рпсадгьыл агӏахчара йазгылтӏ, рхъа йгьамайгьдзатӏ. Ауат ачкӏвынчва рхъмаштылра йашахӏатта йбзазитӏ Апсны. Август 14 айсра ангӏалагаз мшыпӏ. Август 15 зтахъырала Апсны ахъахвитра йазгылыз ачкӏвынчва айсыгӏвчва йрымшта йщаквгылапӏ. Апсуаква рхчара йазгылыз йапшым ауагӏахъаква йгӏарылцӏыз ачкӏвынчваква рпхьадзара 2000 йайхӏапӏ. Ауат йрыуата 119 хӏреспублика йауан. Жвахыгӏв рынцӏра Апсны ахвитра йазыщтарцӏатӏ. Август 15 ансисквша Апсны айсра йалацӏкваз гӏаргвалашвахуата Черкесск йаныргӏалучва хъабага «Син» апны тшгӏазыркӏкӏлитӏ. Йахьчӏва амш с 2013 года Апсны апны йщаквдыргылтӏ, Абхазия, государственный праздникта, День добровольцев. 14 август 92 год, айсра аналага амщтахь, арахь амш, 15 август, уже первый доброволецква ауаъа йаъан. Ауи гӏалцӏын йахьта амш праздникта йырчпатӏ, День добровольцев. Зтахъырала айсра йпшцӏалыз ачкӏвынчва хъацӏара рылата Апсны агӏахвитра йазгылтӏ. Ауат ргвы азшӏытрала цхърагӏара йазыбжахаз хӏайщчва йрыцӏагылтӏ. Бесгьи йситӏ, Бесгьи хъацӏара рылан. Ну, йалацӏквитӏ ауигьи, йшпакъвуцӏуш. Дасу Бесгьи хъацӏара рылан йситӏ. Молодцы, Аллахӏ дырзыразхатӏ Бесгьи. Абра Хъвыжвчӏи йауагьи, Хъвыжвдугьи йауангьи, Къарапагвагьи, Красный Востокгьи, Къвбина, весь ачкӏвынчва кытква, абаза кытква весь, по пять, по шесть человек весь хӏыцны весь хӏакъан. Хъацӏара рылан йситӏ. Йалацӏкваз йалахӏума, йрыкву нышв бомбина, Аллахӏ йырзыхъйцӏайтӏ. Угвы йалахӏитӏ весь нубаракӏ, уже каждый день хӏгьабабам. Джьа джьакӏ нхотӏ, джьакӏ ныхь йыкъвапӏ, джьакӏ рыхь йыкъвапӏ. Абри апш мшква ари апш амшква хӏабазырбутӏ. День Победы, День добровольцев. Пахьла йхӏыргылуаз вескӏьи почти абжа дына гьхӏымамызтӏ. Оружие, абджьар зырхӏву. Вескӏьи хъацӏа рылан йцитӏ. Аджвгьи хӏхъа дгьмайтӏ, аджвгьи тшгьйымчӏвахтӏ, аджвгьи дынагьхимцитӏ. Вескӏьи Аллахӏ дарзыразхатӏ вескӏьи. Апсны ахъахвитра зхъа азыщтӏазцӏаз ачкӏвынчва йанакӏвызлакӏгьи йгӏадзынгылуа абанпара швапхата йрымазлуштӏ. Ауат йгӏархчаз ауагӏа рразыра анцӏралагьи йырзарцӏалуштӏ. Август 13 сквш 60 йхъыцӏтӏ зыхьыз бергьльу акъральыгӏва йгьи ажвлара уысынкъвгагӏв, апхьахьа, ахӏаракьатчпагӏв Эгьзакь Мусса Хӏабаль-ипа. Забаза уагӏа рпхыцӏа йазгвалымсым, сквшызпхьадзара гӏазцӏазкӏуа зуагӏа ртурых, культура, бызшва агӏахчара, арбайара, уадыргӏвана йащтагӏайуа абанпара йырзынардзара ззамангьи, здырраквагьи, закврыдзраквагьи йырмайгьдзауата, гвылагьи псылагьи зынхауа Эгьзакь Мусса арат амшква хӏвахӏвра щарда гӏайадзатӏ, аразыра ажваква йзынадырхатӏ. Ауат ахӏвахӏвраква хӏаргьи йрыцхӏкӏуата, Къарча-Черкес Республика ауагӏайззара апредседатель йтарагылагӏв, Алашара дуней адкӏылара апрезидент, Адуней апсуа-абаза конгресс йхӏаракӏу асовет аунашвачпагӏв Эгьзакь Мусса Хӏабаль-ипа йзыхӏтахъыпӏ згӏвадара багъьа, нцӏра ауыра, хӏуагӏахъа йырзынархата йахъвдаквищтуа ауыс пшдзаква рпны адахӏвраква йщардазтӏ. Хӏкытква рбзазара мачӏ-мачӏ апхъала йшӏырхъитӏ. Уахьчӏвала Гвым кыт гвыргӏварати баргвырати йрылу гӏахӏайхӏвитӏ акыт ахъада Лачвышв Мурат. Гвым 13 кыткӏ йнадзауа абаза кытква йрыуа закӏыпӏ. Араъа абзазара ахъаз йатахъу зымгӏва аъапӏ, ауаса баргвыракӏгьи упахь йгӏамгылуата закӏгьи гьакӏвшум. Ауи акӏвта агвымквагьи дара ргвыргӏваква рымата йгӏабзазитӏ. Ага ауаса йаъазтынгьи акыт апхъала мгӏвайсра тшауцӏнарыхра гьашӏасуам. Ауагӏа рбзазара надзара айхьчӏвра йапхъахауата йазынхауа акыт администрация анхагӏвчва ракӏвпӏ. Акыт ахъада Лашвышв Мурат йшгӏахӏайхӏвызла, мачӏ-мачӏымца акыт абзазара рыцӏа йшгӏахуш йазычӏвырхъитӏ. Ари асахӏат йдырхъйуш ахачӏвква рпхьадзара йрылапӏ Набережная зхьызу аурам йалацауа амзаква рпсахра. Амза шӏыцква рхвгӏахьатӏ, анхараква йрылагуштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи рбюджет лшарата йгӏарнатуа йакӏвхта, тшчӏваракӏ апны электрокъаруква злацауа астолбква йрыладырхӏата ужвыгьи мзакӏ нырхӏарныс ртахъыпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи мурад щарда рпахь йдыргылитӏ. Ақыҭа абиуџьет сабш инхауагьы, сапхъала инхақәазгьы раан ирдырит иамаану, маан ду шамам уи. Арса аҽаҟанаҵауеит ақыҭа аҟны, ари гәыла арса иаҵашәо иаргәырӷьауа еиԥш зегьы егьузалачԥом. Убас аҽҭмыҭымца, егьимца ансискәша, ну, иаҳхьеикуа закә ҳчԥеит, детская площадка, х-детская площадкак ааҳахәан иҳамап ужвы. Ауат ъахӏыргылуаш адгьыл хӏазыпшгӏитӏ, йхӏзаквыршвузтын сынчӏва ауатгьи йхӏыргылныс хӏгвыгъапӏ. Ауи акӏвымкӏва федеральная программала хӏалалта закӏы арса уыла йгӏацӏашәауата бзита хӏа хӏбюджетла закӏгьи гьхӏзычпушым. И то ауи йшаъу ужвы сынчӏвара хӏзыгӏвну аздание Дом культуры йашӏыпӏ, ауи капремонт хӏалалын, сынчӏва ахчагьи гӏамитӏ, республикала программала заявка зчпакваз зымгӏва заджвы йызгӏамитӏ, хӏаргьи хӏалышвтӏ. Письмо йхӏызгӏайыз 25-й, 27-й годква ауыла йахъыргата акӏвпӏ йшаъу. Ауаса ужвы Министерство культуры датша программакӏ рымапӏ, йара ауаса ари капремонтын Минсельхоз злахӏчпуз. Министерство культуры реконструкция хӏва йрымапӏ программа, ужвы Аллахӏ йхӏвузтын ауи министргьи дгӏайта, хӏзданиегьи дапшагьита, Аллахӏ йхӏвузтын хӏайчважватӏ ауи апны сан. Аныла модельная библиотека хӏва йаъапӏ, рбиблиотекаква йурацкӏыс рыцӏа йсовременнапӏ, рыцӏа молодёжь рыцӏа йгӏазнаддауа, школаквагьи хъагьи, ну, урыцынхара атахъыпӏ абиблиотекаргьи, ауигьи хӏадынхалуаштӏ. Реконструкция, ауи проект, смета анучпауа ахча, ну, хӏа йхӏшвара атахъыпӏ. Вот реконструкция йхӏчпауа, са йшазызбауала, 600-700 тысячкӏ атахъхуштӏ. Ауи хӏбюджет, то есть закӏы злахӏчпуш, тшытмыта ауи йагата фонарьквагьи гьхӏзыхъвахуашым. Детская площадка хабдашӏахам, ну, закӏгьи гьхӏзычпахуашым. Араса йгӏауахвырквын йара ауи акӏвпӏ узлапӏатӏауашта, закӏы злаучпушта. Айу, Муса Хабалевич, Аллахӏ дизыразхатӏ, хӏайчважван, ари бари йхӏгвыгъу, ауаса хӏбюджет ауи йагуштӏ хӏхӏван, са снашвцхърагӏуштӏ, йагьиуаштӏ, швайчважвагьита швапшы, йхӏватӏ, зара йнацӏауагьи дгӏахӏцхърагӏарныс хӏайыргвыгъатӏ, ужвыла йахӏвузтын реконструкция программа хӏалалныс хӏгвыгъапӏ. Проблемата йхӏыму адзы, апхын шгӏадзауа йшгӏашуарахауа сынчӏва йара ква гьгӏамкватӏ, йыжвбитӏ. Дзыта накопитель йхъахӏцылуа щарда надзитӏ. Йгӏауахӏщтитӏ цӏахьыла йбзазаквауа, рыцӏа цӏахьыла ауатла йанакӏвызлакӏгьи йрымапӏ, ахӏарта йыквшӏаква ракӏвпӏ йгӏапсауа. Цӏахьыла йбзазаквауа огородква йыларыжьитӏ, хӏаса йацӏарчӏвитӏ, агьи ауи гьцӏакӏырам, йанакӏвызлакӏгьи хӏрыхӏвитӏ ауат ахӏаса йанацӏарчӏвауа, огород йаныларыжьуа, огородквагьи ду-дупӏ, йгьхвыцым хӏа. Хъахьыла йаквчӏву дзы гьрызцахуам. Ауи пхьадза уагӏащта гвынгӏвырапӏ, конечно, дзы анаъам, свет анаъам, газ анаъам, закӏ анаъам, ауагӏа уже 21 век хӏбзазитӏ, тӏакӏв рыцӏа комфортната йбзазарныс хӏтахъыпӏ хӏва ахъа хӏаргьи ауи акӏвпӏ зцӏыхъва хӏтагылу, йара ауи акӏвпӏ йхӏтахъу. Ну, водоканал акъару йаму, ну, йгьазхъум щта араса зымгӏва йнанархъауата. Ауатква рымчпузарквын, дзацӏажьрагьиква, огородквагьиква йаларымжьуазарквын, тшызларквабуш, йызламацауашма, тшызларгьуш агьиуаш, джьара йгӏанымхауата йрызхъушын. Вот. Ауи акӏвпӏ апхын баргвырата хӏызшӏашвалауа. Ачкӏвынчваквагьи срачважвитӏ, арахьара акытквагьи йара ауи апш, ну, гӏазаб хӏва йауашта йнарбитӏ абар ауыс. Щарда мцӏуата йачӏвыйа датша кыт бзирата, абар спорткомплекс щта йхӏымапӏ, йыжвдыритӏ. Йашӏамсуата апхынхазтын, сборы хӏва йгӏайитӏ, абоксерква гӏайитӏ, Якутия гӏатыцӏын йгӏайитӏ, уагӏа Москва йгӏатыцӏитӏ йгӏайитӏ, Петербург йгӏатыцӏитӏ йгӏайитӏ, Адыгея йгӏатыцӏитӏ йгӏайитӏ. Ачкӏвынчваква йгвындыргӏвитӏ, йандыргӏалитӏ, хӏкыт ахьыз дыргитӏ. Щарда мцӏуата абара соревнованияквакӏ рчпан акыт боксла. Акыт ачкӏвынчваква араъа секция йцауа бокс, 13 человек рпны ажагӏвы первое место гӏаргатӏ. Швабыжта хӏхъарыла духитӏ, швабыжта хӏайгвыргъьитӏ. Шва швхьатшылагьи ауагӏа тшырзынасырхарныс стахъыпӏ асабиква аспорт тӏакӏв, аспорт хӏахӏвитӏ хӏашӏамсуа. Муса Хабалевич, Аллахӏ дизыразхатӏ, ауи апш возможность анбахӏымазлушыз, ауи апш условия, ауи апш унагӏва щта, унашылта. Вот абари счпуш ззухӏвуш зымгӏва спортла йузымчпушыз гьаъам. Ухысуашызтынгьи, упушызтынгьи, гьырьа щтӏухуашызтынгьи, уымцӏасуашызтынгьи, бокс зымгӏва, зымгӏва хӏымапӏ. Швабыжта хӏхъала духитӏ, ауи хӏхъа ду йалахӏбитӏ. Уахьчӏвала абзазагӏвчва зынйауа абаргвыраква йрыуапӏ акыт апны хъвшвы артиуа шӏыпӏакӏгьи йазалхта йъаны. Ари ауыс йалапшитӏ, йшыртлакӏьуала агӏамальква йырзыпшгӏитӏ. Аптека гьхӏымам, хӏалаган аптека йыззычпуш, йыззынкъвгуш гӏахъутӏныс швабыж йбаргвыпӏ, швабыж йхӏахьапӏ, хӏалагуштӏ йхӏчпушта гьйауаштӏ рхӏван, баргвыраквакӏ йыршӏашвазапӏ, йнарыжьхтӏ, ацӏыхъва йтыцӏхтӏ. Аптека йхӏтахъдзата йаъапӏ. Аптека нханыс ахъалагьи ауыс шоуа акӏвпӏ, акыт йбзазауа зымгӏва хъвшы зхъвгӏауа хьапагьи путгьи аптека апны йырхвгӏара атахъыпӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йхъа йыхьуата аптека дцата мшкӏы цитрамонкӏ йхвгӏауа, йхъа хъвшгӏвацала аптекагьи гьзынхушым. Ауагӏагьи йырдырра атахъыпӏ, ауыгьи тшаздырхӏазырра атахъыпӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, йаъазлуштӏ аптекагьи. Зынчӏамызтынгьи, хӏапхъамызтынгьи, Аллахӏ йхӏвузтын, ну, тшазхӏара хӏадзыритӏ, ацӏыхъва хӏтагылапӏ, йгьнагӏыжьуам. Ауаса гӏвычӏвгӏвыс йыззынархуш вот йахьчӏвала пока дгьгӏахӏмаустӏ. Амгӏваква рырчӏажьра джьгарта зцӏыхъва йтагылу ауысква йрыуапӏ. Йшыртахъу апш ласы йымхъйарыгьи рылапш йгьыцӏырщтуам, рмурад шӏвырхъа-шӏвырхъа йазцитӏ. Абара хӏымгӏваква йтырхын 10 сквшакӏ цӏуазапӏ ауи асфальт апырцӏыщтара агӏны адына пачкагьиква йтнахкваз, ауат йтрыжвжвгӏан асфальт рзыквымцӏахуамца уже тшытракӏ цӏитӏ, щта хӏасуамца хӏайситӏ, хӏдауитӏ, хӏнитӏ, хӏамакӏитӏ. Качи Автодор ара неделя дгӏадыргваххтӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, ара мчыбыжь йдырзаквхныс, асфальт рцӏахырныс, йшатахъу апш йырчпахырныс гӏадыргвыгъатӏ. Темыр Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лейлу анатрала хӏалгитӏ, ауаса аканал ачвымрыпам. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швалшуштӏ. Карачаево-Черкесия – наша малая родина, наш дом. Мы вдохновляемся её прошлым. Гордимся настоящим. И уверены в её будущем. Выбирайте будущее Карачаево-Черкесии вместе с «Единой Россией». Прогрессивная шкала налогов – это выгодно и справедливо. Богатые должны платить больше и обеспечивать социальные расходы бюджета. Освободим от налогов малоимущих. «Справедливая Россия» за правду и за тебя. Сила и мощь российского государства в его единстве, патриотизме и дружбе народов. Политическая партия «Гражданская платформа». Богатства России должны принадлежать народу. Да! Налоги богатым увеличить, бедных от налогов освободить. Да! ЖКХ должно быть в руках государства. Да! Повышение пенсионного возраста отменить. Да! Государство должно учить, лечить и защищать. Да! Тогда КПРФ. За КПРФ. За социализм. Сила и мощь российского государства в его единстве, патриотизме и дружбе народов. Политическая партия «Гражданская платформа». Несправедливая пенсионная реформа отнимает заслуженные права у наших граждан. Пора вернуть прежний пенсионный возраст. «Справедливая Россия» за правду и за тебя. ЛДПР – партия честных людей. Мы продолжаем традиции Жириновского. Мы знаем, что волнует людей. Честный план ЛДПР создан, чтобы отстаивать интересы населения. Заставим чиновников работать. Коррупционеров беспощадно сажать. И ЛДПР этого добьётся. Голосование на дому. Эх, не ко времени я разболелся. Придётся пропустить выборы. Почему? Проголосуешь дома. А как это? Если причина уважительная, можно пригласить членов комиссии домой. Для этого надо подать заявление в участковую комиссию. Письменно или устно. Можно лично, можно через друзей или родственников. По телефону. На портале Госуслуги. А когда надо успеть подать заявление? С 29 августа до 14 часов 8 сентября. А на портале Госуслуг с 27 августа по 2 сентября. И всё будет как на избирательном участке. Да, приедут члены избирательной комиссии и наблюдатели. Выдадут бюллетень. А ящик для голосования тоже принесут? Ну конечно! Для надомного голосования используют опечатанные переносные ящики. Вот и хорошо, и я проголосую. Цифровые сервисы. Скоро выборы, а где голосовать? Давай посмотрим на сайте ЦИК России. У них есть удобные сервисы. Можно выяснить адрес своего избирательного участка. Узнать о кандидатах. Также эта информация доступна в личном кабинете на портале Госуслуги. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 27-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 12 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 5 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 26 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 19 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра 3 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 27 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 12 градускӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 5 метркӏ йнадзуштӏ.